Hijo live ibol pen u chu news lang hi ana kisuh behseh lou jeh a chu out kahi phot a, news kahin lhadoh hin tua chu news ve nom hon news ina vet thei u hintin, live hi ol a jong ina vet thei u ahi. News kahin lhadoh tan, koi tabang news ve nom, tun lha news ve nom le ina vet thei u ahi. Tun lha news vang chu thuhoi thupha um behseh pon. Hitabang thuhoi thupha lou ho hi sei ding jong kinom lou hi. Ahinla alou thei louva news khat akihi le, thilsoh ho jouse chu cover bol ngai ahin. Ahethem lou khat le ni in, ama hi chuchu ahi, chilang hi apanpi ahilou le hiti in, akha ti in, ti ho sei jong um jin, aphamo lheh jingin. News kiti, thusoh kiti chu news um dungjuiya kiphong ahi. Koimacha panpi tum akinei pon. Chule koimacha vetda tum jong akinei pon. News chu news ahi dungjuiya kiphong ahi. Press release ho hi ahung kisodoh dungjuiya kiphong ahi. Press release khat a sodoh a, khat a sodoh lou ti jong chu kibol nom lou. Press release hung kisodoh ho jouse jong eihon jong ihin phondoh jing u ahin. Ahethem lou hon ina hethem diuvin tepna kahin bol in. Chule comment khat le ni in jong thu ngeilou phabep isei jing uvin akhoh deh pon. Vannoi chena lhungpi khat ahin. Phamo jong kasa deh pon. Hijongle thil umdan chu neokhat kahin sei thu ahi bouve. Hijou a live ibol masat nauva hung lut ho kakiphat lam lheh jingin. Tuni lha news chu lhadoh ding ajou le live hung lut ding kati le network kisuh behseh lou jeh chun ana hithei behseh pon. Hijeh chun out kana potdoh in news kahin upload a, news kahin lhadoh jou nunga tua hi vela kahung lut ahin. Isei bang u chun 8:30 itiu chu 8:30 in ina kipan uvin. Ahinla kasei bangin thusoh lang neocha khat boina um jeh in ina khongai uvin, tua hi pha a hung lut kit u ahi. Sopi Thangneo, nilhah pha, Ojaku, nang jong nilhah pha. Tua hin veman lou ho hin vai, khonung le hin vet thei tho hijeh chun ana nga da tau hitin. Tuchung DSLR camera project ibol nau hin ei ngailu a sopi u le nao, nu le pa, gol le pai, mi tamtah, ei ngailu mi tamtah umin, chung cheh uva kipa thu sangtah kahin phongdoh in. Kana kinep lou hel ahin. Ahinla, kakinepna khel lampi a, kaginchat khel lampi a, nei khohsah nau, nei ngailut nau kamudoh in, sangtah in kipa thu kahin phongdoh e. Hiche project a pan hinla hi mi tamtah ahin. Amin ho jouseu chu kahin simlhah ahitan. Nilhah khat a isimlhah u, Donpu Vlogs a isimlhah u chu achaina ahitan, chea chun mi li mi nga ham ahin. Ni li, ni thum, ni thum masang suitan tin. Hijeng jongle date 31 chan hi phat ina tep u ahin. 31 tuni khu ahitan. 31 hi toh lhona tuni khu ahi khum khana le. Chuche sum le pai ho chule ei ngailu u le nao, nu le pa, pi le pu, sopi sanggam ho a kona ngailu thilpeh ina mu ho uva kona ipi ipi lamdoh uva, alhinglou ho sese chu ken kahin be a, itia chu lam thei chan ihin lam u ahin. Hijeh hin, tuni lhah hin ana veu hitin. Tomngai tah a pan hinla hi mi 93 ahin. Kakipah lheh jengin. Kei chun mi 20, 30 jong hi ponte. Chule 10,000, 20 jong kimu ponte tia hi kana gel ahin. Ahinla, ikinepnau khel lampi in 70,000 dih chet hi ina tohdoh uvin. Kakipah lheh jengin tuni lhah a hin sum le pai hin tohdoh ho jouse chunga kakipana velin kahin phongdoh kit in. Nei ngailut nau hi sa nasa, nasa kasa in. Chule, kei nei ngailut nau hilouvin, nampi na ngailut jal uva, nam natong khat natosot nau ahina jal in jong, nachung cheh uvin, avelin kipa thu kahin phongdoh kit e. Thuso, news ho isei teng le, kilhon jel a, nal jel a kisei ahin. Ahinla hitia live ibol teng le hin, avel vel a repeat ibol jong umin, ol a isei umin. Hijeh chun, thuso akisei teng le, nagangin, live nabol teng le, no achu chu din, nga jou nahipoi, ti ho in lungset in nei nahethem uvin lang, live toh news hi kibang lou mong ahi. News sei a, hin sei leng live kabol na ho, news a kathusei bang khun hung houlim leng, koimasan ingainom lou diu, het jong ihet man diuvin katahsan pon. Hijeh a chu, angan thei pen, ol thei pen a kahin sei ji ahin. Hiche hi nahethem utin. Sum le pai hung kitohdoh ho, ajat isei tauvin, ami jat jong isei tauvin. Hijeh chun, ipi ipi kilamdoh am, ti hi ihin sei diu ahi. Hiche hi DSLR camera chu, hiche hi kilamin, hiche hi. Tua kona hi, hoilai mun hijongle, itobang thilsoh hijongle, cover kabol thei diu ahitan. A cover chu kahin la tapon, abom hi, abom umin. Thil hi tam thim ahin, hijeh hin, abom kahin lah loi, kahin lah lou loi um tan. Hiche hi Canon company a hin EOS R10. Tulai a dinga DSLR hipon, hiche mirrorless camera kitin. Camera cheh cheh hijongle, masanga suhlui ho chu DSLR akitin. Hiche ho hi R10 akitin. Asuh thah ho ahin hiche hi. Ahoi lheh jengin, a result jong ahoi thouvin, album hiloule film hil gathona ding hipon. Eiho hin incident khat cover bol ding ahilou ahile, talk show ahilou ahile, apoimo dungjuiya manchah ding tia ilam u ahin. Tuchunga thil ijakai akilamna hin, ihin todoh seh uva chu kinaisai lou ahin, ken jong sum le pai tamtah ana podoh in. Camera hi, camera a kitoh lens hi khatvei hin vetsah inge katin. Hiche hi a lens ahi. A lens hi gel, hiche hi ahin, a lens tia kitoh den pa hi. Hiche pen hi hoi jou beh akisah lou jeh hin, u le nao, naote ho khat komin request kabol in, aman online a order eibolpeh in, lens jong chu kahin vetsah ding ahi nalai in, online a order eibolpeh camera lens chu. Camera hi ana koidoh phot utin, abana naopa uvin, naopa Golhang Thangboi, mi tom ngai tah ahin, mi hong phal tah ahin, aman hiche lens hi eilahpeh uvin. A lens hi online price a 19,708 lang man ahi. Hiche lens hi vang ahoi. 50 mm. Hile kilom in. Test kabol uvin. Hiche lens kitoh a kikap toh, camera a hung tha lens kitoh a kikap hi, a result hi kave uvin. Hatah in akikhen. Hiche extra lens a kikap a quality toh, camera a hung tha lens a quality hi gamcheng a kikhe ahin. Hiche abom ahin, Canon RF 50 mm f1.8 STM ahin. Neocha khat dan a kimu vang ahi. Ahoi dan hi kidang ahin. Masanga DSLR camera ho hi, a lens jong sao tah tah ahin. DSLR camera lui, a lens lui ho hi tona dinga, tulai mirrorless camera hi, ipi ham khat jong to ve ngai nalai hin, amin chet chu kaga hai min. Kaga hai tan. Extra ipi ham khat to ding ajo teng le choi kito thei bep hi. Mirrorless camera toh DSLR camera jong hin ichan gei ham khat in difference aumin, akikhehna aumin. Tulai a suhthah ho hi mirrorless camera akitin. Hiche lens hi neocha bah vang ahi, 20 dehchet man ahin. Kipa um lheh jengin, Golhang Thangboi, Thangboi Kipgen naopa in hiche eichohpeh jeh in ama chungin jong kipa thu sangtah kahin phongdoh in. Hiche video hi na vet ahile, asopipa upa keiman achunga mipi ho jouse masanga kipa thu kahin phondoh ahi. Lungset tah a hin sanpeh dingin jong kahin tem nom in. Paisa alhom thu hitapon. Dangka 20,000 dehchet kiti chu mo thu hilou hitan. Naopa Thangboi in eingailutna hi kakipah lheh jengin, kipa um kasa mong mong jenge. Camera in lam tauvin. Camera bana chun, hiche jong hi khentu chunga hi kana lam ahi. Hiche 5 kg chan pu jou ding tia hi, online a ka order ahin. Hiche tripod hin, camera stand hin, camera kg 5 chan a gih ho pu jou ding ahi. Ahoi lheh jengin. Mai mai poi, nasa mong mong hiche. Asan dan hi, feet 6 a sang ahin. Program len tah tah kiman ho a jong manchah thei ding. Hiche sanga neo jo, tripod khat jong kanei in. Chuche tripod chu tu chunga kilamdoh mama ahin. Chuche tripod chu naote ho khat in akhel jin, tun lha hi kahin vetsah thei tapon. Hiche vang chu ajangkhai deuh in, a incident lah ho ahilou le thil dang dang, a hiche mun dang dang a hiche teng le, outdoor hi teng le, hiche aneo pa chu kimang ding. Program lah ho ahilou le, ahile, mipi kimanchah ho a hiche tripod alen pa hi manchah dinga kalah ahin. Chule, journalist